Molo tung pe marsampur bahasa Indonesia, campur bahasa Batak, ya tidak apa-apa ya. Jadi parjolo sahali marsantabi tu hami, tu hamu raja i, raja ni hulahula nami, i ma sian paranak. Suang songon i di hamu raja ni hulahula, raja ni parboru. Parjolo sahali tama do hita mandok tu Amanta Debata di siala asi dohot holong ni rohana, boi dope hita marpungu di apala partingkian on, i ma di acara ni laenami, dongannami saparkarejoan, i ma Saprin Jenrato. Jadi, untuk itu, laeku, mungkin dari apa dulu, dari Bapak lah dulu. Tu dongannami Sapril, tung so sadia pe hami na ro ison, alai tepuk salut ma hita. Alana sahat tuson ro do manajerta. Manajerta Pak Roberto dohot engineering Pak Mais. Jadi puji syukurlah, orang India sama orang Filipi tiba di sini untuk merayakan pesta pernikahan teman kami Sapril. Jadi semoga rumah tangga kalian diberkati oleh Tuhan, saur matua, lalu cepat dapat momongan. Terima kasih. Can speak English, ah. Sorry, ya. Congratulations to the newlywed, Mr. Saprin and wife. Hopefully you have a happily marriage and become a most prospect for to build a family, happy family, and more children to come. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Ya, jadi untuk teman kami menambahi lagi, teman kami, lae kami Saprin dan juga ito kami. Semoga menjadi keluarga yang bahagia, takut akan Tuhan, dan juga cepat dapat momongan. Nah, jadi untuk semua orang tua kami yang ada di sini, terima kasih atas waktunya yang sudah diperbolehkan pada saat ini. Kami ucapkan terima kasih. Jadi, amang pande nami, naeng manjalang ma hami di apala partingkian on, baen damang ma na hombar tusi. Pertama lihat nona langsung suka. Nona cantik seng jua habis buang muka. So mabuk kau senyum tiap hari sampai lain datang dalam mimpi di nona nislai. Nona stay to sela cuek aduhai. Kalau nona suka, jangan buang muka. Jangan sela cuek nanti malu di nona. Kan bilang saja, jangan pura-pura. Abang so tarima asal leleng nona bicara. Seju, seju, sela cuek malu-malu. Aduh, ade ini mau juga abang yang rayu. Seju, seju, sela cuek malu-malu. Aduh, ade ini mau juga abang yang rayu. Kalau nona suka, jangan buang muka. Jangan sela cuek nanti malu di nona. Kan bilang saja, jangan pura-pura. Abang so tarima asal leleng nona bicara. Seju, seju, sela cuek malu-malu. Aduh, ade ini mau juga abang yang rayu. Seju, seju, sela cuek malu-malu. Aduh, ade ini mau juga abang yang rayu. Pandang pertama. buang muka. So mabuk kopi tiap hari sampe lae datang dalam mimpi, inna nona manis lae, nona stentu telah cuek aduhai. Kalau nona suka, jangan buang muka, jangan telah cuek nanti malu di nona. Kau bilang sayang, jangan pura-pura, abang so tarima asal nona bicara. Sentu, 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 cuek baru-baru. Aduh, hari ini mau juga abang yang rayu. Sentu, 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 cuek baru-baru. Aduh, hari ini mau juga abang yang rayu. Aduh, abang, bukan maksudku begitu. Masalah sentu bukan berarti tak mau. Ora. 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 Iya. Aduh, gere-gere. Nanti diungkep. Kalau diungkep. Ayo, ayo. Senyum. Iya, ison ma hita. Iya. Ayo, ayo, bareng. Ya, molo adong na magoan kunci ate.